Предпринимательсемпе предприятисем пандеми вӑхӑтӗнче шалусӑр тӑрса юлнисене ӗҫре вырнаҫтарсан хушма пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Программӑри улшӑнусене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ӑнлантарса параҫҫӗ. Унта ӗҫ сӗнекенсем валли куллен семинарсем ирттереҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ку программа кӑҫалхи ака уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта предпринимательсем те, юридици сӑпачӗсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна валли «Работа в России» сайтра регистраци тухмалла. Пандеми вӑхӑтӗнче ӗҫсӗр юлнисене йышӑнма хатӗрри пирки ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пӗлтермелле. Коронавирус вӑхӑтӗнче ӗҫ ҫухатнӑ пулсассӑн, енчен те вӑл 1 январь валли центр занятости килсе тӑнӑ пулсассӑн, вӗсене ӗҫе илнӗшӗн предприятипе организацисене социаллӑ страховани фончӗ субсиди парать. Ҫак программӑна хутшӑнас текен предприятипе организацисем портал «Работа в России» кӗрсе пӑхма пултараҫҫӗ. Регистраци унта питӗ ансат. Семинара пуҫтарӑннисенчен хӑшӗ-пӗри регистраци тухма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакна тума питӗ ансат, 5 минут та кирлӗ мар. Михаил Плаксин кондиционерсем вырнаҫтарас енӗпе ӗҫлет. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫ калӑпӑшӗ яланах ӳсет. Ҫавна май ӗҫлекенсене йывӑра лекет. Халӗ вара ун штата ӳстерме май пур. Патшалӑх ҫӗнӗ ҫынна шалу тӳлеме пулӑшать. Вӑл пӗр уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн социаллӑ страховани фончӗ 12 792 тенкӗ куҫарса парать тата бюджет тулашӗнчи фонда тӳлемелли тӑкаксене саплаштарать. Ҫакӑн чухлех 3 тата 6 уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн параҫҫӗ. Ҫапла майпа предприяти ӗҫе илнӗ кашни ҫыншӑн 50 000 тенке яхӑн илет. Ман шутпа ку программа питӗ пулӑшать пӗчӗк предприятисене хӑйӗн ӗҫлекен ҫынсене официально ӗҫе вырнаҫма. Ҫынсем отпуска та кайма пултараҫҫӗ, больничный те илме пултараҫҫӗ, вӗсен пенси те пырать, стаж пырать. Программа ҫулталӑк вӗҫӗччен ӗҫлет. Ҫавӑнпа та тӳлеве туллин илес тесен ӗҫпе тивӗҫтерекен центра вакансисем пирки ҫӗртме вӗҫӗччен пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков.